Good morning guys. Di ata karon kay Ma'am Pedrosa guys. Sa ilang balay daghan kayong harvest mo karon guys nga. Ala guys, kaon tag rambutan guys. ilang sir Pedrosa. Ang harvest mi diri guys oh. Paag kalamiya. Tamis kay guys oh. Rambutan fruit guys. Dito sa Inayawan. Fresh good kayo guys. Fresh kayo. Ang tamis. Ayan guys oh. Kaya ako ang manghod. Nang-harvest guys. Nangawat na. Nangawat na rambutan guys. Sala. Perti kuha na. Oh ano, dagan na kang. Oh guys. Ano ko? Isa sir. Sir, dapat salamat sir. Ilahaning rambutan diri guys. Oh. Daghan. Pagka na lang. Ito guys. Ito guys oh. Guys. Ito ang masarap. Pag may sariling tanim guys, oh, yan. Kuya, eat all you can. Eat all you can to, ma'am. Salamat ma'am, damo. Yan, ito ang maraming ano. Pag may maraming tanim talaga guys, wow, sarap. May aanihin. May aanihin talaga, ito na yung kasabihan guys. Pag may tinanim, may aanihin. Sarap talaga. Mawali, kauno na ito eh. Oh guys. Yeah! Yeah! Kain tayo guys! Three! Karon guys. Manguha na yung maraming tagyan ni Dre guys. Harvest kami. Ito na! Kuan sa ato guys, tighata Ito guys. na yan guys oh. Yan. Ito na yung parang may-ari guys oh. Nag-harvest na. Yes Ito na, guys. ito na yung sister kong si Brenda. Yan. Ito guys, oh Yan, guys, guys. Wow. Green pa yan. Dami. Ma'am, ubos na. Sister. My beautiful sister. My beautiful sister and my best friend. My enemy also. Sister, my sister and my enemy also. Kalaban man to this ha. Si Ma'am Amo na yung sister ko guys. My maldita sister, my beautiful and my enemy sister also. Hi guys. Nindot guys, oh guys. Guy Uy, kanindot. Uy. Wow, kanindot. Ay, ato pa sa atop oh. Ato pa guys, oh, ato pa sa atop guys. Ato pa sa atop guys, ang dami. Wow. Grabe pag nindot dyan din na itanong ba yung nani oh. Yan, may sarili mong tanim guys oh. Nakakatuwa, stress reliever pag mag-harvest na. Wow. Mawala talaga yung problema natin ito guys, sa dami ng bunga oh. Kasi kung bibili natin ito, naku, ang mahal yan. Ang mahal na yan pag bibili natin, yan. Sila si Inday. Tapos hindi pa fresh. Ayun, may saging pa doon. Na-harvest ni. Tapos may bungon pa. Ano ba yun? Duhat sa Tagalog yata. Bungon, ano ba yung bungon? Duhat sa Tagalog. Umelo. Dagan kasi nagtanong diri guys oh. Ano sila sir? Murag ako ang tanong ba? Sakta sinagol lang yung istorya ni guys. Tagalog sa'yo guys.
Guys, ito lang yung mga nag-harvest na may pagkain kayo. So, kain tayo. Nandaan pa kami guys. Namamigay. Kauna po tayo guys. Food trip na po. Pansit. Pagkatapos ng dessert, rambutan. Maraming salamat ma'am. Daghang salamat. Yeah. Inunahan ko na guys ng kain. Oh. Ayan. Sir, thank you. Nag-harvest tapos sinandaan pa kami ng pagkain. Kaon. Dami guys. Nindot gid, nindot. Wala ka, kaya ako, mukhaon ako dire. Busy ang isa itong hinarvest kayo. So, sa rambutan, busy. Ubus na kayo. Pwede mo harvest. Ako naman, ikaon ako guys. Yan, Rancialay, this is the model. Wow, ang dami na na-harvest mo. Picture lang, guys. Dagan kayo na-harvest guys. Picture Oh. lang, guys. Okay na. Go, go, go. Ayan na, dagan sa na-harvest guys. Ma'am Jen, dagan salamat. Yes sir, shout out. Dagan salamat. Nag-enjoy gito. O daw mga tagiyas ang rambutan ah. Daw mga tagiyas ang rambutan guys. Gani.